Sudah nyampe nih. Tunggu. Yeay. Akhirnya. Sudah sampai di bentengnya. Benteng Takeshi. Kita bisa main di dalam sini. Jadi penampakannya nih, geng. Siapa yang nelpon? Assalamualaikum, geng. Balik lagi di petualangan Nabila. Kali ini gue Hai, kita lagi di Tangkawan Perahu. Tapi cuacanya hujan lah ya. Jadi kita santai-santai dulu aja. Di mana nih? 2 hours later. Dingin banget. Kabut ya. Tangkawan Perahu, geng. Karena cuaca yang kurang mendukung, jadinya gue nggak terlalu banyak mengeksplor di Tangkawan Perahu nih, gengs. Setelah ini kita akan ke Curug Pelangi, Curug Cimahi, gengs. Ikutin terus ya. Oke, sampai di sini dulu video kali ini. See you next trip. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.